Tulasikhor RD block ni bisingo kwlaijak Sikaribari ADC village, Sikaribari kamini lukurok jwngjalo kwchajak tabuk. Twi ma nwngya, twi ma tukuya, twi ma nwngya wngwi tongmani, twi ranwi tongmani mangpili kasaui phaikha koktwmao. Phiyaba tini kaming amchaini lukurok tini pal pal khe thangwi o je Forest Department ni ban thema jagao thangwi borok tini objection khlaikha, ban ta thedi, oro ban theka hwnkhe chwng twi ma nwngya wngwi thango, chwng ma tukuya, chwng o nala bai se tukuwi tongjakmani, o twi bai se chwng tukuwi tongmani, o twi bai se chini langmano mwthangwi tongmani, phiyaba tini norok mo thewi sika hwnkhe chini tukunani lama kwrwi, chini nwngnani twi kwrwi hinwi saui tini borok o ban thema jagao thanglaikha pal pal khe kaming amchaini lukurok. Phiyaba o ban thejakmani Tiprasa Hamkrai bedekni montri Mebar Kumar Jamatia ni chaitokmung baino tini o ban thejak kha. Phiyaba o ban themano borok chajakya wngya. Phiya o ban themani bagwi twi ma nwngya, twi ma tukuya, twi ranwi thangkha, haini bagwi se borok tini kasuo o ban themani no. Phiyaba kubun jaga side o thedi hinwi bo saka, o twi kwthang lamano ta thedi hinwi borok objection khlaikha kaming amchaini lukurok. Phiyaba o objection khaina thangphuru bwrwichwk cherai, chakra, okra jotono thangwi objection khailaikha, him maya phano latha sunglai sunglaiwi thanglai borok pal khai thanglaikha. Phiyaba bong kaming siming abo lama chalmani 3 kilometer hai, 4 kilometer hai lama hakchal, phiyaba aro bwrwichwk cherai jotono thanglaikha bolong botok makhuk laiwi. Phiyaba twino borokni langma, langmano borokni o twi, twino borokni langmano sochaui mwthangwi tonimani, phiyaba tabuk twi kwrwi hinkhe bongni langma kwrwi hai wngwi tongmani koktwma. Phiyaba o ban je thenai, o je ban mannai malik, bini mung wngkha Riske Debbarma, bini kamingo Sikaribari kamingno. Phiyaba bono swngphuru, "Nwng mo bano swbai sinai da?" hinwi swngphuru, bo saka, "Ano banni bodla ban rikha hwnkhe swbai rinai," hinwi bo swbai rikha. Phiyaba tabuk swbai rimani yagulo rinani bo gosikha. Phiyaba o kamingo family nukhung bisi kaya hinphano 150 hoite 200 family o nukhung tongo aro. Phiyaba borok tabuk jotono o twini jwngjalo kwchajak. Phiyaba o twi kwrwi hinkhe langma kwrwi hai tabuk 150 200 family ni nukhungni lukurok jwngjalo kwchajak. Nai tongdi puilani simi paithak jora choya karwi chini Kok TV channel ni bisingtwi o mangpili no. Chwng phai sopaikha Khowai hangkorni bisingo kwlaijak Aidangkul, oro Sikaribari hinwi tongo kaisa, aro je forest department hoite ban thejagwi tongmani. O ban thejakmani karon wngkha abo forest department ni hoite, tribal welfare ni hoite o ban thejagwi khwnao chwng koktwmao. Phiyaba tabuk je Sikaribari Aidangkulni lukurok, je mo twisa tak norok nugwi tongo hwnna, ani ukulogo twisa tongo, mo twisa ni bwswk no thejak tongo abo ban. Phiyaba tabuk o ban theka hwnkhe yang tolao tongnai lukurok, borok twi tukunani kosto, nwngnani chanani kosto, tei twi nwngnani bo moran thangkha khe twi phaiya wngwi thangnai. Tei tukunani bo jaga kwrwi, twi ranjak tabuk, Chaitor mas wng tongo. Phiyaba Chaitor mas jotono aboni moni bade tai twi lama kwrwi bongni. Mono bongni langma wngwi tongo taksuk jora twi, hwnkhe chwng khwnakha tabuk borok thangwi tongo, je Aidangkul Sikaribari ni kamini lukurok thangwi tongo tabuk je o ban themani jagao. Tamo hwnkhe ban bahai khe the, ta thedi hinwi borok objection no, tamo khe objection no. Chwng abo tak saimaya kho, chwng norokno phunugwi tongnai, choya karwi no o mangpili no, Kok Tripura nai tongdi choya karwi no. Hambai. Oroni o je jwngjal wng tongmani lukurokni tamo jwngjal wngwi tong, bo bahai jwngjal wngwi tong, borok tini tamoni bagwi oro dol dol khe twisa botok himwi tak borok o je forest department o ban thema jaga borok thangnai tong phaidi hwnkhe oroni o chong bai chwng kok sainai, bongni o kamio twi abo hai khe ran thangkha hwnkhe oroni o je lukurok bai borokni jwngjal tamo wngwi tong, o je ban theka hwnkhe bongni jwngjal bo bahai wng, bo bahai khe achai, aboni bagwi tamoni bagwi borok tini phailai o twisa botok dol dol khlaiwi o je Aidangkul kaming Sikaribari ni lukurok. Phaidi hwnkhe chwng kok sanai, puilano nono chini Kok Tripura lamsogo, nini mung tamo sakha de? Ani mung khai Budrai Debbarma. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe Daguma. Daguma. Nok tang tini tamoni bagwi o twisa botok satung kwprap bo swkai lengma lengsa norok o twisa twi himwi phailaikha? Apne emne mo kosto nongo chini yang gerama no borok theri theri khipa. Hwnkhe theri khika hwnkhe chwng abono bada bigena khaiwi manaikha. Hwnkhe a gerama jodi twi no therkhe hwnkhe chwng yango twi bo ma nungniya. No o ban jodi baikhe, baikhe hwnkhe nok bo kothok bainai borok bo thwibinai. Ban le bo bahai khe thejak abo? Ban khai tabuk khe doja bai se habung habung thenai borok. Hapung bai hapung thangwi tongo. Hapung bai thena nai tong tabuk. Abono chwng tabuk bada rinani. Hwnkhe tei oro chwng khwnabo oro forest department hoite thejagwi tongo hinwi. Aboni bagwi. Hwnkhe tribal welfare bo to oro nangjak tongo, gwdaljak tongo hinwi chwng khwnabo. Hwnkhe abo bwswk jotoi kubui? Abo kubui soi no wngkha. Kubui no. Kubui. Hwnkhe tabuk norok o je ban thai tongmano hwnkhe norok tabuk theriliya. Tabuk khai bondo khai khirinai. Hwnkhe o ban jodi thewi tongkha hwnkhe norokni twi nwngnani eba o twi o tukunani twi ran thanai nokni jwngjal achainai teibo. Tobo osubida wng thani. Teibo osubida wng thani. Tabuk kuwa si twi ma nungliya, tabuk obostha wng tongkha, ma tukunai. Jemon hoite hwnkhe yang busugo khe twi tongo, noknai twi kwrwi khe chwngbo nukbukha. Ran thanai abo jotono. Hwnkhe tabuk norok aboni bagwi phailaikha ta? Aboni bagwi chwng tabuk kamini borok. Kamini borok chwng thumsa khaiwi salai yakhwnwi chwng ma. Do hambai, ano. Phai sophaikha tabuk je o ban themani oro je Sikaribari, oro ADC village bai khopjak je oro hachwgo, ah jaga o je ban themani chwng nono thajing twi o phunukha, twi ranu khama o tola o twi ma nangya lukurok wngwi tongmani, o ban thekha mano borokni jwngjal wngwi phaimani. Hwnkhe phaidi chwng oroni chakrajwk rok bai chwng kok khaina lai. Atia, atia. Walaya, walaya, walaya. Kok sabo. Oi, oi. Chwng nailainai o mangpili no. Ang yong bo bahai norok tini aswk kosto khai norok oro boyos rok phaimani sakha di kisa. Chwng borok tini germa ban thangmani twi tor thangkhai nok kosok thangbai no. Rok tini chwng bada rimani chwng miya o phai thangya kwrwi kosi jana phai. Sapai phuru khai borok hino ja theliya, thepungliya hinwi sao. Hwnkhe chwng aswk chwng kwchang sawi chwng thangkha. Hwnkhe chwng thangma khe sari dibar khe thewi tong sao babu. Hwnkhe chwng tabuk watwi phaiya, twi bo rang khlai thangkha borasa, ahai se ma tukhe ma mungse twi manwi tongmani. Hwnkhe abo bo twi manwi borasa thwiya no, watwi phaikhe bo twi tori kosok ban bai thangwi chwng bo jaga tongnai si nok nukhung hukhung kosok thangbai nai. Chwng aboni bagwi apoti khaina thangwi. Nokni o kami o kaibwswk poribar tong, kaibwswk family tong? Chini poribar o Aro mane ayang para bwswk bang? 25 family chwng. 25 family wngano. 25 family rok. Hwnkhe norok tabuk mo je twi themani hoite, mo ban thena naimani hoite, norok tabuk twi rok ma nung yang tong, ma tuku yang tong. Ma tuku yang, ma mung se yang tong. Hwnkhe tei kaisa nokni kirimung hwnkhe je watwi rok wakha hwnkhe o je ban bai thangkha hwnkhe norok nok nukhung hukhung kosogwi thango no abo hai rok. Abo hai kiriwo chwng thwi mutwi thang yang tongo ta. Agi ban the je phuru se chwng watwi phaikha hwnkhe bwtwi bongno bwtwi o somo chwng hor sal thwi mutwi thang yang tongo. Hwnkhe ta ban the rikhai abo tini bainani khana bainabo chwng sai maya bwle horo ban thu tong phuru bai thangkhai kosoknani nukhung hukhung kosok thanani chwng teibo thwi mutwi thang yang tongo. Abono kiri chwng ban ta bada riwo. Hwnkhe yong nini sinimung, nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Biswarani Debbarma. Kami hwnkhe? Daguman Bari, Sikari. Ba hambai yong. Bai. O kok nam kumui sayo dara. Budi kha. Abo to to. Iko mo phono, mo phono theri kelai. Acha, thik ase. Abo khna di. Ang kumui thang sai kha khungo. Ang buji kha, buji kha, ni ko buji kha. Ang kha. Abo nung nai di. Nung bo to lama twi himo, nung bo nugo. Himo. Nung bo jodi bondo khai kha kha. Te baki borok bwtwi nai ba. Bokha, bokha bo twi nung tong te ba kya. Abo ha. Abono jodi amtwi khainani hwnkhe, chwng sarigo asugwi salaino. Khna de, ang to mo phiyongnai no. Kintu ang mo hai khe mangala no, jisa phano bebostha khai. Maya hi haska kon kurui. Bwtwi sai maya, mon sai tep kaham ma khai no. Abo to no. Mon sai tep kaham ma khai tang tang maya. Nungke maya saba. Mon sai tep kaham ma phuru kha. Bwrwi mani khai rok ma sa khena. Maya hi kun kok kurui hai si. Wngkha bo bo atiya bo. Bo the sanai, bo the sanai, bo the sanai. Nanglai. Kaijak hwnkhe mane borok ano khairokgo forest department hwnkhe ban phaikha. Hwnkhe mo ani dokhol jaga khaiya ano ban phaikha. Ban phaima por borok bada khailaikha. Hwnkhe ang to bada bo mano. Hwnkhe mo hai ang to ta phaikha bo masa kaham no bwrwi khairokgo. Sabo bada khai? Iko chini elakani borok ta. Tamo, tamoni bagwi? Mane no kosok ani hino, borok bai thangwi ta. Hingke ang bo bongkok mani kangkha member se mano ang saka phung khai bo ta, niji bo thanga kai. Mo twi sohor bo theriya hingke ang mo phano baje bai ri klang di. Ang sa to kunu bul kwrwi. Ha bok san ta bunano omok somok nok to, nok to naro phaikan kutuk tongmani. Buji kok sabang khai. Buya. Hingke khna di, nono kaisa kok swngnani hima kai chwngmo, je, o je ta thedi hinwi borok phaimani, chwng bongni khugo khnaka, oro je kaming local bongni je parani borokni yago khnaka chwng, twi ma nwngya wngwi tongkha, twi ranwi tongkha, ma tukuya wngwi tongkha. Hwnkhe er pore o borok aroni tabuk watwi rok wawi by chance mo torwi rok bai thanani abono borok kirijago bobisotni bagwi. Saimano hwnkhe chwngbo borok bo je borok samung kota forest department samung kota chwngbo bani jora khe theya. Abo to borok soto borok guarantee rwmaya. Tokhono borok theka hwnkhe baya jora khe theklangnai. Baya basa kotorma hai riklangnai ta wana di sata. Hwnkhe nwng tabuk je o je local borok nong kamini je borok rok je objection khaimani oro ta thedi, kubun jaga thedi mo bongo chwng twi ma nwngya wngna hai wngna hinwi samani no hwnkhe o je twi kwthang ta thedi hinwi samani hwnkhe nwng tabuk thenai da na abo yakarinai da? Borok ano o side o phano therikha yakarinai, ang to yakaya hinya. Hwnkhe mo bajai bai borok ano o side o phano thewa kheno borok sawi bujilaikha ba theklang thuta khairokha. Nini mung hwnkhe? Rishikesh Debbarma. Para hwnkhe? Dagunbari. Hambai do. Oro Sikaribari ni je local je norok public rok, oro je phai tabuk je norok ban objection khlaikha, theriliya hinwi. Hwnkhe tei oro tei khwnakha chwng, ayang khama o je tola o tong tongnai lukurok twi ma nwngya wngwi tongbaikha, ma tukuya wngwi tongbaikha twi ranwi, o je twi kwthangno thewi. Hwnkhe abo tabuk bobo hai ni mangsa ni bisingtwi wnglaikha. Belai hambai. Norok musuk lama korokma joraima bagwi Kok Tripura tei Swrangchati no. Naidi, elka o tabuk forest department hoite chwng ban rok thelai tongo, wnglai tongo, kaham kok. Chini mane bolongno borok teibo kaham khe swnam nai tongo. Hwnkhe chwng ban themani ta thedi hinya, chwng forest department ni area project hoite tabuk abo chini bolong hamkrai montri bini twidulmung bai no mo thejagwi tongo. Hwnkhe naidi mo ban to kaham kok, chwng bini ban ta thetun hinya, thetun. Hwnkhe mo bano jodi thewi twi atkok rikha khai, mo ban tola o te 100 theke 150 family tongo. Borok kintu mo twi ni lama twi no bongni musuk hoite mal matra hoite bongni tukunani musunani joto mo twi ni lama twi no bongni mane borok mo bai choli tongo. Sep manwi tongo. Sep manwi tongo. Hwnkhe tabuk jodi mo ban thewi rikha khai, mo ban thewi rikha khai tamo wng thangnai borok pura tam hinani twi ni lama bongni pura bondo wngwi thangnai. Hwnkhe abono ang khe hino thema to kaham no. Ang themani no hamya hinya. Hwnkhe kaisa ban thewi jodi 100 150 family jodi o ban themani bagwi jwngjalo kwchai thango khe amtwi ban rokno theya karwi o lama o theya karwi tei kumni lama themai no chao hinwi ang khe uansugo ta. Hwnkhe abono twiwi chwng chini o goni Tulasukuni forest department ni borok bai kok salaikha. Norok forest ni hoite ban thewi tongo kaham kok no, kintu norok o ban themani bisingo kintu lukuni amchai rok nokno mane a jaga o ban tei thedi hinwi objection rio. Hwnkhe amtwi hinwi chwng salaikha, hwnkhe bo chwngno issue rikha, tabuk jodi amtwi no hai jodi elkani borok no osubida wngwi tongkha o ban thenani, chwng o bano theya hinwi bo chwngno kok rikha. Hwnkhe chwng mane siring siring tonglaikha, ban to tei thajakliya. Hwnkhe tini phungo aisiri siri ano call khailaio. Hwnkhe naidi chini yango je ban thenai hinmani norok bwtwi tamo khai salai rikha. Ang sakha abo to chwng to forest department borok bai kok salaikha, borok to sakha theliya kaham no. Abo chwng tabuk elkani borok jodi amtwi hai osubida kwchai tongkhai, chwng abono theya, tei kubuni bephek gano thenai hinwi bo chwngno kok rikha. Hwnkhe aboni bisingo nukha ban thewi rikha bo hinwi. Hwnkhe phone khailaikha, hwnkhe phone khai chwng phailaikha, iko kubui no yang khama o jotono twi ran thangbaikha. Hwnkhe ang abono sana muchungo naidi kaisa ban mane chai thangthun ang aboni kuno aboni khilabya, kintu kaisa ban thethani jodi o ban khamani borok amtwi hai khe jodi jwngjalo kwchai thangkha khai abo belai khe chaya kwlai hinwi ang uansugo ta. Hwnkhe tabuk je norok sa salaikha je oro ban thei tongnai je ban malik jaga malik bai je ban manai o je department no hoite manai, bo bai le norok sa salaikha? Salaikha iko bo ani gana tongo, bono sakha bini bobo gosio, bobo gosio wngya, bo gosio bini mo bephek theka khai bobo saimano, bini mo bephek theka khai mo khamani borok tei twi ma nungya. Hwnkhe bono sakha mo bephek no theya kwrwi chwng teisa kok salaiwi tei kubuni bephek jate borokni jwngjal wngya jat o bephek no chwng bono thewi rinai hinwi kok rikha si. Confuse wng tongo do, confuse bahai romdi mo area project hino je forest department ni je ban themani ma bolong khlaimani, kintu abo sudu ki limitation abo mane muti borok simi mannai hinwi da a jaga bongni rule and regulation o swijak tongba, kintu mo bade bo kwbangma elka o kwbangma borok tongo. Chini ro tabuk Sikaribari o 400 500 family borok tongo. Hwnkhe particular kintu koyekjona borok simi manwi tongo, tei baki borok khe maya. Hwnkhe ang abono chini bolong hamkrai montri ni bisingo ang bini kaisa nong media ni bisingtwi sungna muchungo. Mane abo ki particular je mane mamdi IPFT no support khai tongnai ba IPFT khainai aborok simi da mana khlai na baki tei bad baki borok khai mana khlaiya. Abo hai kuno rule and regulation to tong abo nongni media ni bisingtwi ang chini bolong hamkrai montri member ko no sungna muchung ta. Bo jodi ang mo news no nai tongkhai bo aboni kisa reply rinai ang thun. Ang tei kaisa sana sungna muchungo je bo tabuk gura gosika je jaga malik je Rishikesh Debbarma bo gori gosika je. Gosika, bo gosika. Bo gosika ani swkang asukjak bo tabuk ban phiyok rinai. Sariko chwng ponchayat o asugwi salainai, forest department no ringnai. Ringwi bini o je budget tongo bai, bini to jaga kwbangma tongo bo saka. O jate borokni jwngjal wngya jat o bephengno theya kwrwi, chwng tei kunu bephengno thenai hinwi chwng bo bai kok salaikhe bo bo gosikha se. Ar tang gosinai ba bana ang phai wng le bo gosikha se. Da acha hambai takhuk, hwnkhe nwng le tabuk je yang takhuk sai tongma bai nwng abo gothai gosikha? Ang hai to gosibo mane uro phano borok ano theri ma rinai ta borok. Ang to mane bani wngkha khe hama tongkha tabuk borok jokhon te theriya twi omo somoi ta ang to mo bongkho boni gosi rok hobo mane phiyok rok hwnna hwnkhe to phano ano o side o phano thewi ma rinai ta. Nono tabuk borok saka the rinani hinwi. Hwnkhe nwng tabuk abo borokno je jwngjal wng tongmani, nokni para o jwngjal wng tongmani, o twi lama no norok nwng tak swbai rohor sinai? Ban jodi thena gosikha hwnkhe ang swbai rohornai. Eko gosikha hinwi bor saka. Hwnkhe ang swbai rohornai ta. Acha, to hambai takhukno.